Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo ofisialmente lansa matadalan jestaun klínika ba moras dengue. Serimónia lansamentu matadalan ba jestaun klínika ba moras dengue hala'o iha Salaun Novu Turizmu, segunda loron 7 fulan Marsu tinan ne'e. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, tinan-tinan sempre iha kazu dengue no la espera iha tinan klaran 2021 to'o iha inísiu 2022 ne'e, kazu aumenta lalais. Dalan ida atu sensibiliza komunidade hamenus moras dengue maka formasaun kona-ba saúde. Iha formasaun ne'e husu ba komunidade sira atu hamoos sira-nia ambiente, tanke bee, no roda NCB nian, halot roupa sira iha fatin di'ak atu labele hakiak susuk. Pandemia COVID-19, depois iha tempu hanesan ita mós iha tenke hasoru tan fali surtu seluk, maka di dezembru 2021, ita iha kazu ne'ebé mak ita rejista, prosesu iha hato'o katak ita tinan-tinan ita sempre iha kazu dengue. Tapi ita la espera katak to'o iha tinan 2021, tinan klaran 2021 ho inísiu 2022 ne'e kazu aumenta lalais. Prontu, prosesu tomak ita halo, ita koko atu halo promosaun saúde, liuliu primeiru promosaun saúde. Promosaun saúde ba ita-nia komunidade sira, ne'ebé mak promosaun saúde ne'e rasik la'ós diferente nafatin ne'e. Husu para atu hamoos ita-boot sira-nia tanke, roda sira ne'ebé mak iha tenke hamamuk, bee ne'ebé mak ita uza tenke taka, roupa iha uma laran, kona-ba limpeza. Sampai halo limpeza atu nune'e ita labele hakiak susuk ida inan, susuk boot ne'e, ita mós bele hamate susuk nia tolun ho ninia larva iha ita-nia uma. Ida-ne'e de'it simples, ida-ne'e de'it ita bele hakotu ona siklus moris susuk nian, i susuk ne'e sei la tata ema i moras ne'e sei la haraik ba ita. Ida-ne'e ita halo, maibé la hanesan ita ko'alia katak ita problema tebetebes iha asuntu limpeza nian. Ambiente ne'e ita problema tebetebes. Maibé nafatin Ministériu da Saúde hatete katak ita iha problema, maibé asaun sira-ne'e ita kontinua halo. Ita halo promosaun saúde, ita la'o vizita ba iha ema nia uma para bele husu, para bele hadi'a ita atu halo. I tempu hanesan ita mós ko'alia kona-ba, bainhira kuandu halo ona limpeza, ita akompaña kedas ona ho prevensaun ida maka oinsá para halo fumigasaun ba iha uma-kain sira. Liuliu ba sira ne'ebé mak ita detekta pasiente, ita detekta kazu iha uma-kain ida. Entaun iha área ida-ne'e mak ita halo fumigasaun, ne'e la'o protokolu ne'ebé mak Ministériu da Saúde halo. Ita la halo fumigasaun jerál. Tanba iha uma-kain balun hakarak, iha uma-kain balun la, lakohi ita halo fumigasaun iha sira-nia uma. Entaun ami la'o tuir protokolu, ita la'o tuir protokolu. I agora daudaun ami haree katak depois de halo tiha asaun sira promosaun nian, prevensaun nian, ita haree katak iha parte tratamentu nian, parte diagnóstiku nian, mós tenke haree tanba kazu ho kazu ne'ebé mak aas, ita haree ita-nia laboratóriu halo nusá, diagnóstiku ne'e halo nusá. I diagnóstiku se karik halo loos ka lae. Mákina sira ne'ebé mak iha, ne'e fó rezultadu ne'ebé mak loos. Oinsá médiku sira interpreta rezultadu husi diagnóstiku ne'e rasik. No mós tratamentu. Ita hatene katak dehan dengue ne'e moras vírus, mas vírus dengue ne'ebé mak nia tratamentu la iha. Só bele halo prevensaun de'it, vasina mós la iha. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.